Hello juri ko, leldeñe pe, tising Bhubaneswar ᱤᱧ ᱥᱮᱱᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱮᱛᱟᱨ train ᱤᱧ ᱦᱚᱨᱚ ᱠᱟᱫᱟ, train ᱟᱹᱣᱨᱤ ᱦᱤᱡᱩᱜ᱾ ᱱᱮᱛᱟᱨ train ᱤᱧ ᱦᱚᱨᱚ ᱠᱟᱫᱟ, ᱟᱹᱣᱨᱤ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱱᱮᱛᱟᱨ view ᱠᱚ ᱯᱮ ᱤᱫᱤ train ᱨᱮᱭᱟᱜ᱾ Train ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱮᱱᱮ ᱱᱮ, ᱱᱮᱛᱟᱨ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱫᱚ seat ᱛᱤᱧ ᱥᱮᱱᱚᱜᱼᱟ᱾ Seat ᱱᱮ ᱮᱱᱛᱮᱧ ᱫᱩᱵᱮ ᱢᱮᱱᱛᱮᱧ ᱱᱟ᱾ ᱞᱮᱞᱫᱤᱧ ᱯᱮ train ᱨᱤᱧ ᱫᱩᱵᱮᱱᱟ ᱱᱟ, train ᱟᱨᱮ ᱞᱟᱜᱮᱫ ᱞᱮᱞᱫᱤᱧ ᱯᱮ ᱥᱮᱱᱚᱜ ᱛᱟᱱᱟᱹᱧ᱾ ᱱᱮ ᱫᱚ plant ᱨᱮᱭᱟᱜ view ᱠᱚ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱯᱮ ᱧᱮᱞ ᱤᱫᱤᱭᱮᱜᱼᱟ᱾ Juri ko, ᱱᱮ bridge ᱪᱮᱛᱟᱱ, ᱵᱨᱟᱦᱢᱚᱬᱤ bridge ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱱᱮ ᱦᱟᱨᱟ ᱠᱟᱫᱟ train᱾ ᱡᱚᱨᱠᱟ ᱛᱤᱧ recording ᱛᱟᱱᱟ ᱩᱰᱩᱠ ᱜᱮ᱾ Juri ko, ᱱᱟᱯᱟᱝ ᱜᱮ ᱠᱚᱴᱚᱠ ᱯᱟᱨᱚᱢ ᱠᱟᱛᱮ ᱱᱮ ᱵᱷᱩᱵᱚᱱᱮᱥᱚᱨ ᱞᱮ ᱵᱚᱞᱚᱭᱮᱱᱟ᱾ ᱛᱚ ᱡᱩᱲᱤ ᱠᱚ, ᱱᱟ ᱫᱚ ᱯᱮ ᱞᱮᱞᱫᱤᱧ ᱱᱮ ᱴᱮᱥᱚᱱ ᱛᱟᱧ ᱢᱤᱴᱟ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱵᱚ ᱵᱟᱞᱟ ᱠᱚᱧ ᱥᱟᱡᱟᱣ ᱵᱟᱝ ᱛᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱟᱧ ᱟᱸᱫᱚ ᱱᱮ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱴᱮᱥᱚᱱ ᱱᱮᱛᱮ᱾ ᱛᱚ ᱡᱩᱲᱤ ᱠᱚ, ᱴᱨᱮᱱ ᱮ ᱛᱟᱝ ᱫᱚ ᱮᱱᱛᱮ ᱵᱚᱥ ᱮᱱᱛᱮ ᱵᱮᱱᱟ, ᱵᱚᱥ ᱛᱤᱥᱤ ᱫᱚ ᱯᱟᱝᱠᱟ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱦᱚᱲ ᱠᱚ ᱵᱟᱝ ᱠᱚ ᱱᱤ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱚᱱᱰᱟᱠᱴᱚᱨ᱾ ᱵᱚᱥ ᱱᱤ ᱫᱩᱵᱮ ᱠᱟᱱᱟ, ᱞᱮᱞᱫᱤ ᱯᱮ᱾ ᱛᱚ ᱛᱚᱵᱮ ᱥᱮᱱᱚᱜ ᱟᱵᱚ᱾ ᱛᱚ ᱡᱩᱲᱤ ᱠᱚ, ᱱᱮᱞᱫᱤᱧ ᱯᱮ ᱛᱤᱥᱤᱝ ᱟᱨ ᱞᱤᱧ ᱢᱮᱛᱟᱭ ᱜᱮᱭᱟ, ᱵᱚᱥ ᱨᱮ ᱫᱩᱵᱮ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱡᱟᱜᱟᱨ ᱠᱚ ᱠᱟᱧ ᱫᱟ ᱱᱟᱢᱟ ᱱᱟᱢᱟ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱠᱚᱧ ᱵᱟᱭ ᱛᱟᱭᱟ, ᱵᱟᱭ ᱵᱟᱭ ᱛᱟᱭᱟ, ᱛᱚ ᱠᱟᱧ ᱫᱟ ᱛᱚ ᱠᱚᱫᱚ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱵᱟᱭ ᱠᱚᱫᱚ᱾ ᱞᱟᱹᱭ ᱯᱮ ᱱᱮᱱ ᱯᱮ ᱱᱟ ᱫᱚ᱾ ᱦᱮᱸ ᱛᱟᱞᱤᱧ᱾ Finally na do entañ beda keda, leldiñe pe. Le chokore ado ine, nita joden modon tayare te dube kana. Oro gadi neldi pe nita. Kata jaga renge tana mobile te. Na seno aling mente joden koling phone ked koa, huju ko mente. Aro seno aling mente bawa koñ saja bang tana ka ato ria. Joden kin huju lagid kin. Nikin jodian kin beta kana kina. Seno ale mente, room pe na do. Andi kin beta kin pe, apa kin sena kada kin do. Aling chana chana tali sena kada. Nia do le bolo te choko, di pe. Jodi ko finally na room le beta kina, di pe. Niku enta le room ko aru ko ju, aku niku enta ko tara ko wati bang tara da waro leka. Jodi ko video ni kata chilke pata kira comment kaji pe, like, share, comment ala pe ringe jodi ko minge.